Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi i'n hoedfa ddigidol yr wythnos hon ar y 4 Sul yn hymor yr Adfent a'r Sul cyn y Nadolig. Gadewch I ni droi gyda'n gilydd at dorch yr Adfent wrth I ni gynnau'r 4 ganwyll, sef canwyll trigaredd. Croeso I chi gyd. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir, goleuwn y ganwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n ganwyll ein gobaith ac Iesu fab Duw, yn rhoi ni'r golau i'n harwain I fyw. Mae eto'n Adfent ar ganwyll o hyd, goleuo mae hon yn hywyllwch y byd. Mae'n ganwyll ein heddwch ac Iesu fab Duw, yn dywysog tangnefedd i'n dysgu I fyw. Mae gen i'r Iesu fel twf brigyn ir, neu hael cynta'r Gwanwyn rôl gaeaf mor hir. A'r ganwyll sy'n olau, mae honno o hyd, yn ganwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Mae'r ganwyll sy'n olau yn dweud ag un llais, nad ymladd y gelyn yw'r ateb I drais. Mae'n ganwyll trigaredd sy'n datgan o hyd, mae cymod a chariad sy'n achub y byd.
Wel, a hithau ond ychydig ddyrnodau cyn y Nadolig, gobeithio'ch bod chi gyd erbyn hyn wedi sgrifennu ac wedi postio eich cardiau Nadolig. Mae'r arferiad o gyfnewid cardiau Nadolig yn mynd ôl i oes Victoria. Y Frenhines Victoria yn fonodd y gardiau Nadolig swyddogol gyntaf yn y flwyddyn 1843. Ac mae sgrifennu ac anfon cardiau wedi bod yn rhan bwysig o'n paratoadau Nadolig fyth ers hynny. Falle bod chi fel finne yn postio ambell i garden trwy ddrws cydnabod gyda llaw, a hefyd yn ni'n ei hanfon wrth gwrs drwy'r post. Wel, mae'r swyddfa bost sy'n cynhyrchu cyfres o stampiau arbennig bob Nadolig, ac eleni mae'r 5 stamp yn dangos golygfeydd o'r geni, ac wedi darlunio gan wraig o'r enw Paula Doherty o Loegr sydd yn ddarlunydd, illustrator, enwog a llwyddiannus iawn. Fe fydd y post brenhinol yn gweithio hefyd gyda llaw, gyda'r athro Ben Quash, athro Cristnogaeth a celfyddydau yng Ngholeg Brenhinol Llundain, a hefyd yr athro Andrew Davidson, athro mewn diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Rhydychen, wrth gynllunio y stampiau hyn. Mae'n siŵr fod yr rhan fwyaf ohonon ni'n anfon pethau gyda stamp ail ddosbarth, ond i bai eich bod chi wedi gadael pethau funud ola, wrth gwrs. Y ddelwedd sy'n ymddangos ar y stamp ail ddosbarth yn Nadolig hwn yw'r ddelwedd o'r angel. Nawr mae'r Beibl yn frith o enghreifftiau o angylion yn cyfathrebu neges Duw i'w bobl. Ystyr y gair angel yw negesydd Duw. Ein tuedd ni yw meddwl am angylion fel merched, ond enwau gwrwaidd sydd i'r angylion yn y Beibl. Oedd yr angylion yn gwarchod teithwyr, ac yn datguddio neges Duw fel yn hanes yr angylion a'r bugeiliaid yn stori'r geni. O'r presenoldeb angel yng ngardd Gethsemane hefyd, yn nerthu Iesu yn ystod i weddi. Ond i ni heddi, fe feddyliwn ni am yr hanes am yr angel yn ymweld â Joseph i noson mewn breuddwyd. Dyma ddigwyddodd pam gafodd Iesu y Meseia ei eni. Roedd ei fam, Mair, wedi cael ei haddo fod yn wraig i Joseph. Ond cyn iddynt briodi, dyma nhw'n darganfod fod yr ysbryd glân wedi gwneud hi'n feichiog. Joseph oedd yn mynd i'w phriodi yn ddyn da a charedig. Doedd e ddim eisiau gwneud esiampl ohoni hi, na'i chywelyddio hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslo'r briodas. Ond wedi bod yn meddwl am hyn pam gafodd breuddwyd. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pam gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato ac yn dweud, Joseph fab Dafydd, paid petruso mynd â Mair adre i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi feichiogi. Bachgen fydd ni gael, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn mwyn i beth wedodd Duw drwy ei broffwyd ddwedd yn wir. Edrychwch, bydd merch ifanc yn wirif yn beichiogi ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw'n Emmanuel. Hynny yw, y mae Duw gyda ni. Pan ddeffrodd Joseph, gwnaeth beth oedd angel Duw wedi dweud wrtho, a phriododd Mair. Ti ar un adeg, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Oedd pawb yn mynd adre i'r trefi lle geson nhw i geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea, a mynd i gofrestru'n Jwdea, yn Bethlehem, hynny yw tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair ddim mynd i fod yn wraig iddo fe, ac roedd hi erbyn hynny'n disgwyl babi. Tra o'n nhw yno, daeth yr amser i'r babi gael ei eni, a dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach.
Dyma hi'n lapio cydachau gennin ofalus amdano a'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd ddim llety iddyn nhw aros ynddo. Os ydych chi'n postio amlen fawr, bydd angen i chi ddefnyddio amlen fawr a stamp mwy drud. Ac ar y stamp hwn fe welwch chi lun Mair a Joseph eleni. Mair a Joseph, dau arwr tawel y ffydd Gristnogol. Sdim llawer wedi cofnodi amdanyn nhw. Does fawr dim o'i geiriau wedi cofnodi. Ac eto mae ei bywyden pregethu neges bwerus iawn. Neges o ymddirieddaeth, o ddewrder ac i fuddod, pan oedd y llwybr ar y blaen yn aneglur iawn. Oedd Mair yn ifanc, yn gyffredin yn ôl safonau'r byd, ac eto, fe'i dewiswyd ar gyfer pwrpas eithriadol. Pan ddwedodd yr angel wrthi y byddai'n dwy'n plentyn trwy nerth Duw, trodd i bywyd wyneb i weired ar unwaith. Bu'n wynebu cywilydd a pherygl gwirioneddol. Eto i gyd, nid ymateb ag ofn waith hi, ond ymateb a ffydd. Byddai di mi yn ôl dy air di. Mae Mair yn ein dysgu ni, nad yw ffydd yn gofyn ni ddeall popeth yn iawn, ond mae'n gofyn i ni ymddiried yn niw. Mae ffydd Joseph yr un mor ryfeddol hefyd. I fod yn dywelach, pam ddysgodd fod Mair yn feichiog, fe syrthiodd i fyd en chwal, eto. Siaradodd Duw ag mewn breuddwyd, a gwrandawodd Joseph. Gosododd o'r neilltu ei falchder i ofna i ddisgwyliadau, a fe ddewisiodd ei fuddod. Mae Joseph yn ein hatgoffa ni bod cyfiawnder yn aml yn cael ei ddangos nid mewn areithiau mawreddog, ond mewn gweithredoedd bach ffyddlon. Gyda'i girydd mae Mair a Joseph yn dangos i ni fod Duw yn aml yn gweithio trwy'r gostyngedig a'r ifydd. Doedd ddim cyfoeth grym na statws ganddynt, ond roedd ganddynt ymddiriedeth. Fe ddywedodd y ddau ohonyn nhw ie wrth Dduw, pan fydde na wedi bod yn haws i ddweud. Cerddodd y ddau ymlaen heb wybod beth oedd o'i blaen, gan gredu y bydde Duw yn ffyddlon. Mae stori Mair a Joseph yn siarad â ni heddi. Mae llawer y bobl yn wynebu ansicrwydd, penderfyniadau sy'n timlo'n llethol, llwybrau sy'n ymddangos yn beryglus. Mae Mair a Joseph yn ei sicrhau nad yw Duw yn galw'r rhai sydd isios wedi harfogi. Fe sy'n arfogi'r rhai sydd yn cael ei galw. Welais ti'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr o Nazareth draw wedi blino'n llwyr. Bu raid I mi ddweud bod y lletyn llawn a chlywais hwn sibrwd pa beth yn ddameo am droi y ddau letur anifail a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithiwr yn finiog oer a llithraid I ei thrwch dros wedd y a glywais ti ganu yn hanol nos a music fel clychau draw ar yr os. Dychmygais unwaith fod rhyw rhain dod I strydoedd Effrata I ganu clod. A welid I olau draw ar y bryn a hwnnw yn ddisglai
Os ych chi'n hwyr yn postio chamlen fawr, fe fydd angen stamp mawr dosbarth cyntaf arnoch chi. Fe gosti ffwn £2.15 i chi ar hyn o bryd. Ar y stamp mawr dosbarth cyntaf lenni, mae llun o'r bugeiliad. Mae Meirion Evans yn wych iawn yn gosod ei hunan yn sgidie'r bugeiliad ac yn dweud fel hyn. A mae'n dal i fod yn destun rhyfeddod, fod rhai fel ni wedi cael rhan yn y stori, ni yn ddim mwy na gwerinwyr bach cyffredin, bugeiliad yn mynd o'n busnes ac yn gwarchod yr ychydig defaid, fel ein tadau a'n tadau hwythau. Do, medde fe, be ni feddwl ddwywaith cyn i gan yr angel ein llorio, ac i ni ymuno yn y côr a chanu'r holl ffordd at y cryd, a chael ein hunain yn y beidi, a llawenhau fod hwn yn lle i fugail wedi'r cyfan. Yn enwedig, o gofio i ni weld oen newydd anedig Duw yn y gwellt. Y stamp drytaf i ni eleni yw'r stamp £2.70, ac ar y stamp hwn mae llun o'r doethion. A na beth od, dyma'r stamp fwyaf costus, yn nhw oedd yr anrhegion dryta hefyd pan anwyd Iesu. Fe gofiwch chi fod e wedi cael ei eni Methlen Jwdea, a Herod Frenin wedi clywed am yr unedigaeth hon, ac wedi gythruddo'n llwyr, ac wedi hala y doethion i chwilio amdano fe. Fe gododd bob math o chwedle ynglyn â'r ymwelwyr hyn. Pobl ddeallus ddisgedig o'n nhw, seryddion yn astudio'r ser, gwyddonwyr i dydd. Pobl ddylanwadol, yn arweinwyr i falle miscynhedloedd o'r dwyrain i Israel. Oedd ei statws yn uchel, neu fydden nhw ddim wedi cael cyfarfod y brenin Herod i hyd yn y lle gyntaf. Pobl gyfoethog, mae'n tebyg. Meddyliwch am yr anrhegion drud o'n nhw wedi cario i'r brenin Iesu. Ond pobl o'n nhw, i gallu eu cyfoeth, o'n nhw'n bobl oedd yn chwilio am y gwirionedd. Gwirionedd a fydde'n ateb yr angen sydd yn nyfnder enaid dyn, a gwirionedd am chwilio am ystyr a phwrpas bywyd. Cafodd rhain i bodloni o weld Iesu. Dyma nhw'n plygu rhoi rhoddion oedd yn deilwng o frenin. A thrwy hynny, yn cydnabod pwy yw Iesu, a'i hawl drostynt. Gyson nhw frenin i'w bugeilio a'i harwain, gwaredwr i Israel ac i'r holl fyd. Ceisiwn yn yr arglwydd sydd yn agos ato ni yn bugeilio a'n harwain, trwy heilioni ei ras heddi yn Nadolig hwn a phob dydd. Plygwn yn llawen iddo a'i addoli, a chyflwyno'n hunain yn roddion o'r newydd iddo.
Gweddiwn. Arglwydd, cyflwynwn i ti ein moliant a'n diolch am ystyr a llawenydd yr wyl rhyfeddol hon. Tywys ni mewn dychymyg a ffydd i wrando can ar ynghylion, i ddilyn arweiniad y seren, i ganfod o goniant yn yr un bach wedi rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb, ac yng nghwmni bugeilied a doethion i syrthio i lawr a'i addoli. Fe gyflwynwn ni i ti yn ein gweddiau heddi arglwydd bawb sydd mewn angen yn y Nadolig hwn. Gwna ni oll yn gyfryngau dy dosturi i eraill. Cymer ein dwylo a defnyddio nhw yn dy waith. Cymer ein calonnau a llanw nhw a chariad Crist. Cymer ein traed a thywys nhw yn dy lwybre. Amddiffyn arglwydd yr rhai sydd yn annwyl gennym, a'r rhai sydd ymhell oddi cartre. Yr hwy ni oll yn y Nadolig hwn, ddedwyddwch a llawenydd y bresenoldeb di, drwy Iesu Grist ein harglwydd. A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd. Sancteiddi'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y ne, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni'r rhag drwg. Canes eiddo ti'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Cofiwch am ein calendar Adfent digidol dros y dyddiau nesaf, a hefyd byddwn ni'n rhyddhau oedfa ddigidol fer ar fore Nadolig, yn ogystal wrth gwrs yr oedfa wythnosol dydd Sul nesaf. Cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.